Sizindlu ezifikelele ku-200 nezonakaliswe esisichotho kumntla waKwaZulu-Natal kwaye kwenzakele abantu abathathu kwesi siganeko. Kuseleka abantu abasixhenxe kwingozi yezithuthi eMpumalanga phezolo. Siyaxekwa kabukhali isiphakamiso sesixeko saseKapa sokwakha udonga oluza kuxabisa imali eqikelelwa kwi-R180 million kufuphi nesikhululo senqwelomoya. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa andaba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Sizindlu ezifikelela ku-200 nezonakaliswe esisichotho kumntla waKwaZulu-Natal kwaye kwenzakele abantu abathathu kwesi siganeko ngabahlali kwingingqi yase-Amajuba nakwisithili saseMzinyathi abaye bachatshazelwa ngulo monakalo kuquka nengingqi yaseMadlangeni, iDannhauser naseNewcastle. The province of KZN continues to experience inclement weather conditions. Yesterday, we had a very bad storm that affected areas that are in the northern parts of the province. The MEC for Kopta, Reverend Thulasizwe Buthelezi, deployed our teams to these affected areas with the specific aim of them assisting communities. In terms of the preliminary assessments that we have, over 100 households have been affected, with over 50 completely damaged. There are a number of communities as well that have needed for us to make arrangements in terms of interim relief. Part of that is areas within the Osizweni in Newcastle, where we've opened up the community hall in Osizweni to assist the community there. This, though, is not limited to Newcastle. Areas as well within Dannhauser, local municipality, specifically the town and surrounding areas, as well as in Dundee, as well as in Utrecht, the Amadlangeni local municipality. A number of households have been affected in these areas. Kabantu abasixhenxe ababhubhe kwingozi yezithuthi nezinqobene okwenkunzi zegusha eMpumalanga. Le ngozi yenzeke ngale ntsasa ku-N4 phakathi kweMakhadosdorp naseBelfast nesube imiphefumlo yabantu abasixhenxe. Umntu omnye uye wabalekiselwa esibhedlele nonzakele ngokumasikizi. This crash happened around 1 o'clock in the early hours of this morning. So it's because of the impact and the fact that 7 people died at the scene. Earlier indications are that you cannot rule out excessive speeding and dangerous overtaking as the main cause. But then because it was way after midnight, around 1 o'clock, also maybe fatigue may have played a hand because there was no rain at the time of the crash. The police have contacted the next of kin for the deceased, and then they are working on making arrangements for them so that they can be directed as to which mortuaries they can go and be assisted at with regards to this tragedy. The other person who is at the Belfast hospital, also the family has been accordingly notified. Abahlali bayalumkiswa ukuba bangasondeli kwindawo yeqhwayelo nalapho onqevu bathathe imali kwisithuthi esihambisa imali eThokoza ekuruleni kwiMpumarandi. Kungoku nje amapolisa alapho esenzo senzeke khona abarhanelwa bacwela amathafa okanti iqhuba labahlali liye lasondela kwindawo yeqhwayelo kodwa amapolisa akwazile ukulibhekelisa. Siyaxekwa kabukhali isiphakamiso sesixeko saseKapa sokwakha udonga oluza kuxabisa imali eqikelelwa kwi-R180 million kufuphi nesikhululo senqwelomoya. Esi sixeko sithi olu donga lucetywayo lubalulekile kukhuseleko kodwa amanye amaqela athi oku kwenzelwa nje ukufihla ihlazo lendlela. Amagosa endlela eKapa kunye nabomthetho bathi uhola wendlela u-N2 ophuma kwisikhululo senqwelomoya udala inkxalabo ingakumbi kubakhenkethi nanjengoko zichaphakile iziganeko zolwaphulo-mthetho kule ngingqi. That has been a big challenge for us. That's called the approach road. That is where people come out from the airport or from the N2 to the airport. That road and that section of the N2 has been
in an area where tourists or even people have been targeted, local people have been targeted, bricks thrown at cars, bricks or stones, obstacles put in the way of vehicles. And in order to address that issue, the city has employed and created a unit that works only in that specific area. The traffic department has also got a highway unit. They focus mainly on the N2 and also that R300 section and the section of the airport. So that is how we have reacted. Of course, also the camera system has been put in place. Ukanti umbutho we-ANC uyaligxeka eli nyathelo le-DA ngelithi lohlukanisa uluntu kubakhenkethi. The African National Congress in the city of Cape Town believes that the much spoken about wall to be erected along the N2 is nothing but a DA's attempt to hide away the people alongside the N2 from the tourists that are going around there. The entire idea is just a misallocation of funds. With the funds earmarked for this nonsensical wall could have been used to fund projects that are anti-crime directly. Amaqela abucala aligxeke kanobomi eli nyathelo nanjengoko kulindeleke inkcitho eqikelelwa ku-180 million yeerandi. And it's really disappointing for a municipality that claims to be inclusive, accessible, and transparent, that they would allocate 180 million rands just to ensure that motorists are safe, when we have a gun and gang violence in Cape Town that affects many residents, amounting to many residents of Cape Town being gunned down and dying on a daily basis. Amaqela ezopolitiko akholelwa ukuba ukwakhiwa kweli donga yinkcitho engamkelekanga nanjengoko eli lijongene nemiceli-mngeni efana nentswela-ngqesho nolwaphulo-mthetho. Kumbindi wephondo lasemntla-ntshona indlala inyanzelisa abantwana baya esikolweni benganxibanga zihlangu kumatyeli amaninzi bayanyanzeleka ukuba bangayi kwaphela esikolweni. Umbutho wesisa Itsolopile Empowerment Foundation uye wabamba uhambo ngenjongo zokuqokelela izihlangu ezingaphaya kwe-1,000 eliphulo kokunceda abantwana abahlala kwiilali zasemntla-ntshona. Kumasipala iRadlow kwiphondo lomntla-ntshona, iilali ezininzi nekuquka kuzo iMagori, Dikgateng, Masamane, Mathateng neMatloding zezinye zeelali ezitsala nzima kwaye ezimeko zimaxongo zishiya abafundi becanda amathafa ukuya esikolweni benganxibanga zihlangu okanye zikwimeko engentlanga kwaphela. Iphulo Itsolopile Foundation izama ukuguqula le meko ngokunikela ngezihlangu kwaba bafundi. The initiative started in 2017 after I think there was a thing that came out, shows that most of our younger brothers and younger sisters, they stay out of school like during winter, and the main reason was because of shoes. We have managed to keep them at school during winter, and also remember through this we are also teaching them that as they are getting help, they must go help the other ones. We are happy that most of the ones that we have helped like years ago when we started, most of them now they are in university. So they will remember when they are working to come back and donate. We have about 386 children. We have 7 primary and we have 3 high schools and 1 middle school. Eli phulo liqokelela ezihlangu kunye nezinye izipho kokubandakanya abahlali ukuba babe yinxalenye yomdyarho we-16 kilometers kwanohambo lweekhilomitha ezintandathu. I feel very excited because of it's very fun and enjoyment, and I donated shoes for people that struggle. In life we must share and help others that they need me. It's been an amazing journey for us, giving back to the community. Nanjengoko iiholide zeKrisimesi ilixesha lokonwaba nezipho kunikezelwe ngokutya kunye neempahla kuluntu lwale ngingqi. Ndiyasokola kuba ndifumana imali yendodla yabantwana abathathu, ndithenga ukutya, iimpahla kunye nezihlangu zesikolo zabantwana. Emva koko ndishiyeke ndingenanto, ngoko ndiyavuya ngezi zipho sizifumeneyo. Ndiyavuya kakhulu le nto enzekayo kuba abantwana banezihlangu nokutya. Sawuncedisa ngemali yendodla xa ziphelile.
Eli phulo linenjongo yokuqhubeka nakwiminyaka ezayo liphucula ubomi kubahlali abadingayo ngethemba lokuvuselela ithemba kwingomso lelizwe. Unyaka ka-2025 khange ube lula kwipolitiki yeli loMzantsi Afrika. Ubudlelwane bungebuhlanga beli kunye namanye amazwe logama urhulumente weli wobumbano naye engazinzanga, nto leyo ithe yaphembelela ekubeni kube kanti kurhoxiswa intetho yohlahlo lwabiwo-mali amatyeli amabini, kuquka nokulahlekelwa kweli ngusekela mongameli weli umfi uDavid Mabuza. Unyaka ka-2025 uthe uqala nje wabe ubonakala kuba ngunyaka onemiceli-mngeni. Ngomhla we-14 kwabulawa amajoni elo Mzantsi Afrika kwilizwe lase-DRC. uMzantsi Afrika watyhola umkhosi wase-Rwanda ngokubandakanyeka kolu hlaselo. Oku kwaphembelela ekubeni oomongameli bala mazwe mabini batshintshiselane ngamazwi arhabaxa. Things are relatively quiet at the moment, and our soldiers are also in a safe place. So that's what we can say at the moment. Kwimiba yeli yangaphakathi kwanyanzeleka ukuba kurhoxiswe intetho yohlahlo lwabiwo-mali ngoFebruwari emva kokuba urhulumente wobumbano wakhiwe ngamaqela afana ne-DA aye asikhaba isicwangciso se-ofisi yengxowa-mali sokunyusa iVAT ukusuka ku-15% siya ku-17%. Oku kwaphembelela ekubeni umphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana azame kwakhona ukuthi thaca olu hlahlo lwabiwo-mali ngoMatshi. The postponement of the tabling of the budget 3 weeks ago was a regrettable but perhaps an understandable feature of multi-party governance. It is also a sign of some of the difficulties associated with a multi-party democracy. But what is positive is that the delay has stimulated an unprecedented level of public debate about the difficult policy trade-offs as we as a nation face. Nalo elo lingela ngoMatshi zange liphumelele de lapasa ngenyanga kaMeyi emva kokuba amaqela orhulumente wobumbano aye afikelela kwisivumelwano. Ngenyanga kaJulayi eli laye lagutyungelwa lilifu elimnyama emva kokusweleka kukasekela mongameli weli umfi uDavid Mabuza eneminyaka eyi-64 emva kwengulo emfutshane. Mongameli Cyril Ramaphosa wachaza njengelahleko ukusweleka kwakhe. David Mabuza, DD, as we all fondly knew him, was a revered leader not only in his home province, but also throughout the country. He served as our country's deputy president. He served as the premier of this province and as a deputy president of his movement, the African National Congress. Kwangale nyanga inye umkomishonala wamapolisa KwaZulu-Natal unjengelenhlanhla Mkhwanazi wabiza inkomfa kunye noonondaba neyathi yatshintsha indlela bemibili abayijonga ngayo inkqubo yezobulungisa. Minister issues a letter on the 31st. The National Commission is on leave. National Commission comes back from leave. He's concerned about this directive of the minister because it's got criminal in it. That you don't stop a criminal investigation. Even the National Commission himself can't tell a constable to stop an investigation. So who is then the minister can say that? And the Deputy National Commissioner will then issue these directives. The National Commissioner signs a letter, a call-up instruction to continue deploying this task team to work. He authorized it in black and white, and he even put budget on it. Emva kwazo zonke izidubedube zalo nyaka kodwa uMzantsi Afrika uzingomba isifuba ngokusindleka ngempumelelo ingqungquthela ye-G20 engakhange alibeke nokulibeka kweli umongameli waseMelika. Eli ngoku lijonge kunyaka ka-2026 xa liza kube libambe unyulo lorhulumente basemakhaya. Uzinikezele emapoliseni umqhubi wesithuthi sePolo noshicilelwe elahla inkunkuma esitalatweni.
Kolu shicilelo lwevidiyo kubonakala indoda nomsebenzi wayo ekukubonisa abakhenkethi esi sixeko. Le ndoda ithatha le nkunkuma iyibuyisele emotweni yalo mqhubi. Lo mqhubi uye avule aphinda lahle kwakhona. Kwimithetho elawula esi sixeko nabani na oye wafunyanwa elahla kufanele kuba ahlawule imali engange-10,000 rands kanye ajongane neenyanga ezintandathu ethothoze entolongweni. Isixeko saseRhawutini saziwa njengesona sixakekileyo kweli, ukanti uninzi lwabanye babahlali besi sixeko ngabemi abasuka kumanye amaphondo eli. Ngeli xesha leholide umbuso uthi sibanjani esi sixeko ngeli xesha enyakeni. Eli xesha lonyaka eRhawutini lelona lithi lizise uchulumanco kubakhenkethi, ukanti abanye babo bathi bayakonwabela ukuba seRhawutini ngeli xesha lonyaka. It's a less touristy city. So I've been able to meet a lot of locals and understand the local community deeper, and a lot of people warned me not to come to Joburg actually, but I feel quite safe here, and a lot of people just told me to follow the rules of the city, and I've been doing that, so I feel really good here. Johannesburg was an affordable option to come in this holiday season, so I'm very grateful that it was. I've realized my family's Haitian, that a lot of the Joburg neighborhoods are reminding me of Haiti, so it feels kind of like home to me. And where we're staying, we've already met cool people, and everyone's been super kind so far. Even my Uber driver on the way from the airport, he's from Zimbabwe, or Zim as he said, but he was awesome, and just everyone we've met, even the servers here, so kind and so sweet. And so I'm just grateful for the community welcoming us. Ukanti kwabo bahlala kwesi sixeko ngokupheleleyo nabafana nonathi Phefile, eli xesha lonyaka lelona lipholileyo. The one thing that I enjoy about being in Joburg at this time of the year, firstly, is the quiet, because it's very different from what it's like during the year, right? So I get to experience a lot of quiet during this time. But also what I love doing personally is I love running. So I'm here for training, as you can see, and it might probably be weird. Why are you running at this time of the year while people are having a good time? But this is my version of a good time. So I'm about to go have a good run right up there. And this is one of my favorite spaces to run at, because it's a well taken care space, firstly, and also it's free, so I don't need to pay anything to be here. And oftentimes I also come here just to have a good time, just to hike, so not necessarily running. And I get to meet different strangers that say, okay, cool. Some people would ask me, hey, is it possible for you guys to coach us, etc., etc. So I just enjoy being here. But December, I enjoy it for the purposes of being quiet. During the festive season right now, I would say there's clubs around, but I wouldn't mention, but yes, there's clubs around. And it's also a nice place to be in the city. Yeah. So you get to know people, you can socialize, you can also do have clientele, meet people and organize parties and whatnot. So when I uye ekhaya for the festive season uhlala lana usipreparele ukudla. Yeah. Ukanti esi sixeko sithi siphithizele ngabafundi abasuka kwamanye amaphondo, kuquka nabasebenzi nabo bazokufuna amadlelo alihlaza. Kakhuluke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yemozulu mna bethuna igama lam ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni kaloku ke nantsi imozulu leyo ke mbukelwa ekhaya siyasiphawuleni ke kaloku iziganeko zemozulu mpela kumzantsi Afrika ngokubanzi uyawuphawula mbukela apha ekhaya banoko kumbindi apha emzantsi mpela pha futhi kuncam kopriska ngexesha lasekuseni phaya bavuswa ngulo 20 degrees kucweke kamandi futhi namveva kwedinala ngomso bevala usuku ngamashumi amathathu ananye ngokubanzi ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngephondo lokuqala eliphaya lona ebhondweni lasempuma koloni ngamandla futhi ko-Alvani ke kumantla lapho nase-Jamestown ekomane esada futhi komadera phaya ko-13 degrees wamafu bavale basonga usuku napha komthatha futhi ekuseni ngezontshizane nje yonke lantsasa ko-14 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo bona ke ephondweni laphaya eFreystata nelizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela mbukelwa futhi ke kumazantsi olaphondo futhi kucwenge kamnandi phaya eBloemfontein
nazo zonke ke ezanginqe ngo-16 degrees ekuseni kanti ke yenjenje imozulu kwiphondo laphaya eNtshona Koloni ngamandla ke futhi kwimpuma namazantsi walaphondo buphakala ko-Oudtshoorn futhi qaba ngamafutha empela phaya ngo-9-10 degrees 2 ncembe nam ngokubanzi kwiphondo laphaya kaloku eNorthern Cape ngamandla mzontsundu futhi ke kumantla walaphondo ndawo ezifana naphaya koGurumane ekuseni futhi kuyanetha kududuma yonke laa ntsasa xa usehla futhi koKimberley noxa kucwengile ekuseni phaya ngeshumi nje elinesithoba kanti ke nantsi imozulu futhi ke kwiphondo laseNorthwest ngamandla mzontsundu futhi ke kumazantsi nentshona yelaphondo phaya Moruleng kwasekuseni zezo ziganeko futhi zemvula zikhatshwa zindudumo ngenxa ka-19 degrees ngomso ekuseni kanti ke baphila ngolu hlobo futhi ke ephondweni laseRhawutini apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela ke kumazantsi futhi walaphondo nentshona yalo Carletonville kwasekuseni futhi kungabanda nenkwankca njengephi ngenxa yakhe kaloku la 15 degrees nyuka nam ngokubanzi futhi ephondweni laseLimpopo ngamandla ke kumazantsi nempuma futhi yelaphondo Phalaborwa kwasekuseni phaya nazo zonke nje zaziphaluka ngo-20 degrees ekhatshwa zezo ntshizane futhi zithe xhaxhe yonke laa ntsasa yangomso bukele ekhaya sithe chu futhi sijonge iphondo laphaya empumalanga ngamandla ke futhi ke kwimpuma namantla futhi walaphondo phaka lokho ekuseni futhi busesikhukhuza phaya ku-20 degrees napha kumantla nombindi wephondo futhi emelo ekuseni kusaqhubeka noziganeko zokunetha kwemvula vuma ndivale ndisonge imozulu phaya KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi wephondo futhi buseKokstad ekuseni ungabana ke nkwankca njengephi ngo-12 degrees kanti naphaya eThekwini futhi kuyafefa ekuseni ngo-20 degrees mna ndikuthande kangaka xesha lemiyoli Kamnandi mawethu.